This is the verse. Twatak. Hope that's right. It says 7:3:32. Is that right? Twata. Vata Param Naparam Param Api Pi Ajat Aneja Aneja Ajat Ajat Cha Cha Kinchid Inchit Taram Bhratiratam Asti Asti Vijaya Vijaya Kalas Varat Te Te Tanava Tanava Cha Cha Sarva Sarva Hiranyagarbo Garba Asi Asi Brihat Brihat Triprishtaha Prishtaha Tvataparam Naparam Apyanejad Tivata Param Napalam Api Aneja Ejaj Chakinchid Vyatiriktam Asti Ejacha Kinchit Yatikritam Masti Vidyaha Kalaste Tanavascha Sarva Ya Karaste Tanavascha Sarva Hiranyagarbosi Brihat Triprishtaha Yanya Garbo Sri Brihati Prishtaha Tvataparam Naparamapyanejad Tivata Palam Napalam Api Anejat Ejaj Tikinchid Vyatiriktam Asti Ejacha Kinchit Vyatirukritam Masti Vidyaha Kalaste Tanavascha Sarva Vijaya Kalaste Sanap Tanavascha Sarva Hiranyagarbosi Brihat Triprishtaha Yanya Garbo Sri Brihati Prishtaha Tibata Tibata Palam Na Palamapi Janet Tivataparam Naparampapi Anejat Ejacha Kinchid Vyatirukritam Masti Ejacha Kinchit Vyatitam Asti Vijaya Kalaste Tanavascha Sarva Ida Kalaste Tanavascha Sarva Yanya Garbo Sri Brihati Prishtaha Hiranyagarbosi Brihatri Prishtaha Tivataparam Naparampapi Anejat Tibata Param Na Palam Anejat Ejacha Kinchit Vyatitam Asti Ejacha Kinchid Vyatirukritam Masti Vidya Karaste Tanavascha Sarva Vijaya Kalaste Tanavascha Sarva Hiranyagarbosi Brihatri Prishtaha Yanya Garbo Sri Brihati Prishtaha Okay, very good. I heard more people than the picture showed. Twatak Tuta from you. あなたから Param Param higher. より高い
Na param. な、あ、な、Na param. Not な、でない。 lower. でもない。 No, not aparam lower. あからより低い。 Api even. でさえ、 Aneja ねじゃ、 not moving. 動いていない。 Ajat あ ajat. Ajat moving. 動いて、 Ajat not moving. Ajat moving. あねじゃあた動いていないで、あじゃあた動いている。 Cha ちゃ、 and そして、緊急、 anything. 何でも、 Vyatiktam ビアティクリタン、 separate. 分離している。 Asti アスティ、 there is. 何々がある。 Vidyaha いや、 knowledge. 知識。 Kalaha は、 its parts. その部分。 Te で、 of you. あなたの、 Tanava 花場、 features of the body. 肉体の特徴。 Cha だ、 and. そして、 Wow. Sarvaha は、 all. すべて。 Hiranyagarbha, リアニャガルバ、 the one who keeps the universe within his abdomen. 自分のお腹に宇宙を持っている人。 Asi で、 you are. あなたは何々である。 Brihat ブリハ、 greater than the greatest. 最も偉大なものより偉大な。 Chiprishtaha クリシタハ、 transcendental to the three modes of material nature. 物質自然の三様式を超えている。 Okay, translation by Srila Prabhupada. This is in English. There's nothing separate from you, whether it be better or lower, stationary or moving. The knowledge derived from the Vedic literatures, like the Upanishads, and from all the sublimbs of the original Vedic knowledge, from your external body, you are Hiranyagarbha, the reservoir of the universe. But nonetheless, being situated as the supreme controller, you are transcendental to the material world, which consists of the three modes of material nature. シュラパーパダによる翻訳です。高級であれ、低級であれ、動かぬものであれ、動くものであれ、あなたから分離しているものは何もありません。ウパニシャッドのようなベーダ文献から引き出される知識は、すべて本来のベーダの知識。あなたの永遠の体の姿から来ています。あなたはヒラネガルバで宇宙の貯水池ですが、最高の支配者に位置しているので、物質自然の三様式から構成される物質世界を超えています。Report by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami. Now we have to mention again, his purports are something very special. で、プラグパーダの書かれる解説というのは、いかに特別であるかということを重ねてお伝えいたします。Prabhupada has put all the knowledge of the previous acharyas in
into the simple English language, all the essential things perfect for us to go back to God. でシュラ・プラッパーダはかつての偉大な先輩の方々のおっしゃることの大切なもの、そのエッセンスとなる真髄のものを私たちのために解説してくださっています。We heard a class from Malachi Madhuri the other day, and he had so many quotes where Prabhupada was talking about, how he reads his own books because he didn't write them, because Krishna wrote. でこの本を読むことによって、プラッパーダがたくさんのところから大切なものを引用してくださっていますので、私たちはたくさんのそういう大切なものを読むことができるわけです。I knew some of them, but there's so many times Prabhupada talked about. たくさんの引用がなされています。So he would ask people, "Are you reading my book?" all the time. ですから、弟子たちにいつも私の書いた本を読んでますかと尋ねられました。He stressed it so much. Like, very important. And otherwise, he said, we won't stick with it. すごく大切だからこそ、そうやって解説し言及されています。So, very, we can't stress it enough. I heard it so many times, different ones. And the one that Prabhupada was just leaving in Los Angeles to go to his morning walk, and all the devotees would come out to watch him get in the car. ちょうどプラッパーダがサンデースにいらっしゃって、朝の散歩に出かけられるところ、弟子たちがみんな待っているところでした。One Mataji was one of the top book distributors, and Prabhupada was stressing book distribution. で、本配りの献身者がいました。And she said, Prabhupada, we're distributing hundreds of Isha-Upanishad every day. で、彼女はプラッパーダに言いました。プラッパーダは私たちは毎日100冊のイシャ・ウパニシャドを配っています。He said, Why aren't you reading my books? で、プラッパーダはおっしゃいました。でも私の本も読みなさい。Another time I reported how Tripurari Prabhu was distributing so many books. で、ティープラーリさんがこんなにたくさんの本を配っていると、ヤメシュワラさんが報告しました。And Prabhupada said, That boy should read my book. でもプラッパーダはおっしゃいました。その青年にも本を読むように言いなさいと。Just to give an But if somebody was only reading the books, he'd say, Why aren't they distributing? でも、ただ本ばっかり読んでばかりいる人には配りなさいとおっしゃいました。So we need a balanced life. ですから何でもバランスが必要だということです。Spiritual balance and material. Spiritual and materially balanced. 精神的にも物質的にもバランスが取れてなくてはなりません。Okay, purport. The word param means the supreme cause, and aparam means the effect. The supreme cause is the Supreme Personality of Godhead, and the effect is material nature. Living entities, both moving and non-moving, are controlled by the Vedic instructions in art and science. Therefore, they are all expansions of the external energy of the Supreme Personality of Godhead, who is the center as the Supersoul. The Brahmandas, the universes, exist during the duration of the breath of the Supreme Lord, Vasyaika Nishvasita Kalam Tavalangyam Jivanti Loma Vilaja Jagadandanataha. Brahma Samhita 548. Thus, they are also within the womb of the Supreme Personality of Godhead, Mahavishnu. Knowing, therefore, nothing, therefore, is separate from the Supreme Lord. This is the philosophy of Achintya Veda Tattva. シュラプラパダによる解説です。パランという言葉は最高の原因という意味である。
そしてアパランというのは結果という意味である。最高の原因は地上神格出身で、結果は物質自然である。生命体を動くものも動かぬものも巧みに、そして科学的にベーダの教えによって支配されているので、すべてスーパーソロとしての中心である地上神格出身の外的エネルギーの拡張体である。ブラフマーなんだ。つまり宇宙は地上史の一呼吸の間存在する。このように宇宙は地上人格出身、マハビシュヌの子宮の中にも存在する。故に、地上の分離体は言うまでもない。これはアチンチャベーラタットワの科学である。オムギャナティミランダスヤ、ギナンジャナシラカヤ、チャクソラミリタニエナ、タスマシーグルベイナマハ。So, Excuse me, time is I wonder if you can make this camera 90 degree. How to say? What do you mean? Your, On my camera, it shows that it's right side up. Yes. All right. Sometimes I can turn it like this. Last time and it was fine. Okay. So you mean I'm sideways, huh? Yeah, yes, that's it. Thank you. Yeah, it's very strange because on the camera it shows proper, and last week it was already. Yeah. Thank you. Yeah. All right. Okay. All right. So Namam Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Budle Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desa Tarane. Okay. So see the clock is moving very fast today. So anyway, Achintya Veda Veda Tattva, this is where Lord Chaitanya introduces idea to perfect all the teachings of all the acharyas. で、このアチンチャベーラタットバというのは、シュチャイタニアが表してくださいました。で、すべてのアーチャーリアのおっしゃったこととついてもらっています。And I think it was on this, some class I was mentioning that the other day, that Prabhupada wrote one letter and he talked about this because some devotees were arguing and about different things, or the temple president was saying that all the devotees don't just cooperate and do whatever he says. And, で、なんかのクラスの時に一度お話したことがあると思うんですけど、プラッパーがある時お手紙の中に書かれました。で、献身者たちがすごくこう言い合いをしていると。で、テンプルプレゼントが言うにみんな協力をしないと。And it still goes on. まあそういうことは今でもあることですけれども。And between husbands and wives also. 夫と妻の間にもそういうことっていうのはあります。He said that in Mayapur, the senior devotees should get together and discuss this. Achintya Veda Veda Tattva. で、マヤプールでは年配の献身者たちが集まってアチンチャベーラタッタバの話をすると。Simultaneously one, the same and different. で、同時に同じで、そして異なると。That's Krishna. これがクリシュナです。So here, we're hearing how, everything is within Krishna, in the womb of the Supreme, of Mahavishnu. で、宗公主、ビシュヌの中に、の地球の中にいらっしゃる。So that in itself is inconceivable. でそれ自体がもう受け入れるのがとても難しいです。Far beyond the mind to imagine that. もう私たちの想像をはるかに超えています。Then, even more inconceivable is all that, all the Mahavishnu and everything is within Krishna.
で、まだそれだけでも難しいのにもっと難しいのは、そのすべてのマハビシュヌがクリシュナの中にいらっしゃるということです。And Krishna is playing his flute and playing with cows and playing with his friends. そしてクリシュナフルートを吹いていらっしゃる牛飼いの少年たち、牛と戯れていらっしゃる。So accepting that, special mercy of the Lord, because most people, Mayavadi say that's impossible. で、もうそれを受け入れることができる、理解できるというのは、これはクリシュナの慈悲でしかないわけです。なぜなら、マーヤバーディの人たちというのは、もうそんなことは不可能だと思っています。Krishna is just something, and everything is actually something inconceivable, means no one can see it, nobody can know anything about it. Even if you see it, you can't see it. まあ、受け入れられないということは、誰もわからないと、理解できないと。理解できないことは受け入れられない。And then the holy name, the Maha Mantra, is Chintamani Prakadasadna. Anyway, that verse, the holy name is completely spiritual, completely spiritual. And it's beyond the mind, and it's absolutely non-different in Krishna. で、聖なる皆というのは、完全にスピリチュアル、精神的なものであれ、心を超えて、そして、なんだっけ。Maybe somebody can remember the Sanskrit. That's a famous verse. So this is inconceivable, but we have to accept it that our minds are very, very limited what we can understand. で、私たちはそれを本当に捉えることがとても難しい、捉えられないことなんですけれど、しかし私たちの心の方に限界があるんだということをしていなければなりません。So here it says, Hiranyagarbha keeps the universe within his abdomen. Garbha means, actually, mostly it means the womb. で、ここにヒラニャガルバという言葉が出てきます。で、なんだっけ。宇宙の貯水池。で、ガルバというのは、何でしたっけ。Womb, like a woman keeps it. そうですね。子宮ということです。So when a woman is first pregnant, there's just a tiny little, like a pea in there. で、女性が、子供を宿すとき、はじめその子供というのは、豆粒のようなものである。And nothing shows from the outside. 外からは全然見えません。So doctor might say there's a baby there. No, it's impossible. で、お医者さんは赤ちゃんがいますよっていうかもわからないけれども、いや、そんなの受け入れられない。So to say there's a, entire universe within every atom, it's beyond the mind. ですから、その全宇宙の中の原子の一つなんていうのはもう私たちの想像をはるかに超えています。Garbha means the womb. One year when we were in Vrindavan, there was a campaign, big posters everywhere. で、ガルバというのは子宮ということですけど、ある時ブリンダーバンの大きなキャンペーンがなされました。It said Garbha Pat and Maha Pap. という名前のキャンペーン。That means that abortion is the greatest sin. それは中絶という、中絶ほどに、中絶以上に罪深いものはないという。I never saw that again, because India has so much abortion. So でも、 I think 中絶っていうのはどこでもここでも見られます。So Lord Chaitanya, introduced this idea, Achintya Veda Veda Tattva. There's no difference. It's inconceivable, but at the same time, there's no difference between Krishna and all the other incarnations and everything, because everything is within Krishna, the holy name. The holy name is exactly Krishna.
で、そこでシュチャイタンニャは、このアチンジャ・ヴェーダ・ヴェーダ・タッタバという、哲学を教えてくださったわけですけれど、それは、クリシュナ、そしてすべての化身と何の変わりもない。そして聖なる皆の変わりがない。聖なる皆の中にクリシュナがいらっしゃる。So by chanting the holy name, you're with Krishna. 聖なる皆を唱えていると、クリシュナと共にいていることになります。So we should be very careful, to chant attentively and devotionally and all these things. ですから、とても心を込めて気をつけて注意深く唱えなくてはなりません。To know that inconceivable thing that Krishna is dancing on the tongue. で、私たちのね、わからないほどに、クリシュナはその私たちの舌の上で踊っていらっしゃるということ。That's beyond the mind. それはもう私たちの心をはるかに超えていることですけど。Anyway, that means so Prabhupada and Lord Chaitanya stress chanting the holy name. プラパーダ、そしてシュチャイタニアは唱えるということに重きを置いていらっしゃいます。And and this has been handed down and by all the great acharyas. Chant the holy name. 聖なる皆を唱えなさいということが偉大なアーチャリアの方々からずっと私たちに継承されています。But worship the holy name. Nama Prabhu. ナマプラブ、聖なる皆を崇拝しなさいということ。You know, it's a person. It's not just words. で、聖なる皆というのはただの言葉ではありません。人格のあるものです。Krishna is dancing on the tongue. クリシュナが舌の上で踊ってくださるんです。We see by hearing. それを聞くことによって見ることができます。I was with Nitai one time. We were talking to one monk who was actually a professor in the university. で、ニタイさんがある時、僧侶の方、この僧侶の方というのはどこかの大学の教授でいらっしゃる方ですが、話しています。So I asked him about that Buddha. What do you call that Buddha that has many, many arms? で、ブッダ、なんて言いますか、そのたくさんの腕を持ったブッダのことを何と言いますかと。What do you call? なんだっけ、何観音、千手観音ですか？ That's one name, but anyway, it's a longer name. I can't. And it means seeing by hearing. で、それが、見ることで、聞くことによって見るという。You know, we can't see Krishna with our eyes. で、私たちはクリシュナをこの目で見ることはできません。We can't see very much with our eyes, but we want proof. We want to see it. 私たちの目というのは大していろんなことを見る、大したものを見ることができないもの、限界があります。So many things we believe, but we can't see. で、信じてはいるけれど見れないものというものはたくさんあります。We believe that we have a mind. 心があるというのは信じていますけど、Nobody's ever seen one. でも心を見たことがある人はいないはずです。But if you tell someone you don't have a mind, that's very insulting. でも、お前には心がないなんて言われたら、それは大変な侮辱です。Right? If you tell someone you have no intelligence, it's also, I don't see it. で、知性がないとか言いますけど、その知性は見ることはできません。But we see it by what it does, so we know it exists. で、その人の行動を見て、その人がそれがあるかどうかということがわかるんです。No one can see the wind or the air. で、風、空気も目では見ることはできません。If there's big dust blowing in the wind, we can see the dust, we can see the clouds, but we can't see the wind. で、すごい埃がバーッと起こったら埃見ることはできますけど、しかし風も目には見えません。But when we see all the trees moving and, you know, from the effect of the wind, or we feel it on our skin, we know there's wind.
で、風がなびくから、そして皮膚に当たるから風があるということを感じ取ることはできます。しかし見えません。If you said to someone, no, there's no wind, I don't see it. で、風が目に見えないんだから風なんかないや。と Somebody say, well, you're stupid. もしかそんなこと言う人がいたらバカじゃないのと言われます。Similarly, when people say, I can't see God, we know they're foolish. で、同じように神なんかいないと言えばそれは愚かだと思います。Because once we know more and more about God, then we can see more and more how He's everywhere. なぜなら神のことを知れば知るほど神はどこにでもいるということがわかるからです。Many times people ask Prabhupada, can you see God? で、神が見えますかとプラッパダに聞いた人はたくさんいます。And he gave different answers. で、プラッパダその時について、その時違う答えをなさいます。According to the people who were asking him. で、どういうふうにその人が聞いてるかによります。So one time he said, yes, but you are in the way. You are in a way. The person who asked, I can see him, but you're blocking my view. はい。で、ある時には、いろんな人が同じことを質問するんですが、ある方に関してはこのように答えました。いや、はい、見えますよ。見えますけど、あなたが遮っていると。So it was kind of confusing for the devotees. で、これは、献身者にとってはちょっと戸惑ってしまうところです。And then they noticed that the deities were right behind that person, and he was blocking Prabhupada's view of the deities. で、ちょうど話していた質問したその人が、プラッパーダとディーティの間に真ん中にいて、プラッパーダがディーティを見る視界を遮っていたと。So then they understood. で、それで献身者はその意味が理解できました。Sometimes he'd say, everyone can see God. で、ある時にはこういう答えもられたこともあります。誰でも見れますよと。You know, that Rasoha Sukunteya Prabhasmi Sasi Surya. I'm the taste of the water, I'm the light of the sun and the moon. 私は月の味である。私は月の光であると。So many things for the devotee can understand that that's Krishna. It's not directly Krishna, but it's all coming from Krishna. で、いろんなところで、それ自体がクリシュナというのではなくて、クリシュナを見ることができる、味わうことができるものがたくさんあるということ。それを献身者は理解できます。So we have the deity worship. で、私たちは神座の崇拝をします。And that means, you know, that's Krishna's appearing in such a way that we can see. で、それはクリシュナが私たちが見えるようにという形で現れてくださっているからです。But we have to believe this inconceivable thing that what most people would perceive as a statue, and they would say this one is made out of stone, this one is made out of wood, this one is made out of sand, and this one is, you know. ほとんどの一般の人々は、こんなもの石でできている銅像だと、木だ、石だ、砂でできているというふうに見がちですけど、私たちはこの捉えられないものを、これがクリシュナが現れてくださるんだったということを理解して信じなくてはなりません。It's not idol worship, it's, you know, because this is a special thing that is where Krishna comes. He's installed, we understand this form is Krishna. で、これは偶像崇拝ではありません。決して偶像崇拝ではありません。これはクリシュナがそういう形で時期となって見られるようにと現れてくださっていたものです。Just like chanting, we have to be careful not to make offense. 例えば、でも私たちは、侮辱を犯さないように気をつけなくてはなりません。It's not just to make offense. It's not like the wax museum like we have in London, famous tourist place. で、ロンドンにあるみんな観光客が特に行く有名な博物館とは違います。
And they have perfect statues of, Hitler and あ everybody. Yeah. Michael Jackson, 老人形館だと思うんですけれども、観光客みんな行きます。ヒトラーがいたり、マイケル・ジャクソンがいたりします。and tourists come from all over the world to see, because they look exactly like the real. It's such good 本 statues. 物そっくりなので、世界中から観光客が来ます。Well, sometimes even in scripture, like Lord Kapila Deva will say, my statues, my murti. で、例えば、シュカピラでさえも、時には私の銅像という言い方をすることがあります。When it's Krishna's murti, it is Krishna. When it's, when the pure devotee can talk to Krishna. で、クリシュナ、 The pure devotee can talk to the deity はい。 and have a conversation. イエスです。で、純粋な献身者は、そのクリシュナのディーティと直接話すことができます。We can talk to Krishna also, and he can hear, but we might not hear his answer. 私たちも話すことができます。私たちの方からは語りかけることができますが、クリシュナの語りを私たちは聞こえないかもしれません。But he's there. He answers in his own way. クリシュナはいらっしゃるんです。そして、いろんな形でクリシュナは答えてくださっています。So we install the deity to serve Krishna. ですから私たちはクリシュナを、ディーティをクリシュナとして崇拝します。It's like the wax museum. They make the deity, the murti. It's not a deity. They make a murti to attract tourists that have to pay to come in and see them. で、老人形館の方では、本当に人々が来たくなるように、お金払って来たくなるように、魅力的に作らなくてはなりません。But decorating the deity and, making, a big show is for the pleasure of Krishna, not just to make a show as a business like some people do. でも私たちがクリシュナディーティを着飾らせるのは、老人形館のように人を引きつけるためではなく、クリシュナへの思いから飾ります。And one Mataji, she took the dress and the deity in one Hindu temple in Africa. あるヒンズーテンプルの、アフリカのヒンズーテンプルで、And it hadn't been changed or washed for years. 何年も洗ったこと、what did it wasn't be washed? It hadn't been washed, cleaned, not changed. Oh, and the deities or They never dress? changed the dress of the deity, I said. Okay, sorry, すみません。そこのディーティに着ていた服というのは取り替えられたことがなくて、洗濯したことがなかった。But on Sunday, when people came, they would put some nice dress and some nice flowers. でも日曜日 Donate. 綺麗なドレスを着せて花を飾る。They'd have some peanuts to give people prasad. で、プラサーダもですね、みんなピーナッツが配られる。And that was it. The rest of the time it's locked, で、それだけ、普通の時は閉まっている。So that's not serving the deity. They don't know that deity is actually God. They just think it's just some kind of thing to look at so that you can, connect through that to the real God, which is something unknown, something else somewhere. で、それは献身ではないわけです。普段は締め切りにしてて、人が来た時だけパッと開けて、ちょっとピーナッツを捧げると。で、そういうのは献身じゃない。So that's the difference. The Vaishnavas knows this is the Supreme Lord. で、バイシナバは、これは思考師であるということを知っています。So anyway, we want to know that also. We want to be aware and that when we try to please Krishna, then everyone is pleased. 私たちはクリシュナを喜ばせようとしてきます。Because Krishna is in everyone's heart. クリシュナはすべての人のハートの中にいらっしゃいます。So we have many stories about that. で、そのような話がたくさんあります。Like when the Pandavas were in exile and Duryodhana still wasn't satisfied, he wanted to make them more miserable. なんだっけ。
Duryodhana Yes. was not satisfied that they were just exiled into the forest. OK。で、ユジスラたちが森に追放されましたけれど、ドリョーダナはそれでもまだ満足しなかった。And he had usurped the whole kingdom. で、全王国を He had taken away the whole kingdom for himself. で、自分のために王国全部を取ってしまった。占領してしまった。He wanted to make the Pandavas more miserable. で、もっともっとパンダスを苦しめたかった。So Durvasa Muni, who came to his place, そして、ドゥルバサムにはある時やってきました。and he's famous that if you serve him very, very nicely, total surrender, he will give great benediction. で、ドゥルバサムニというのは有名で、ドゥルバサムニに本当に心を尽くして一生懸命使えれば、とても大きな恩恵をくださる。He's a partial expansion of Lord Shiva. シュバの拡張体である方です。And if you make any mistake or don't serve him nicely, he will give you curse. しかし、もしちょっとでもわずかでも間違いを犯したり、彼に侮辱を犯してしまうと、ものすごい大きな呪いがかけられる。So he served him very, very nicely, just total surrender. そして、ドゥルダナはドゥルバサムニに一生懸命使いました。Then when he asked for benediction, Shiva asked him, what do you want? He said, I want you to go and make trouble for the Pandavas. で、何が恩恵をあげようと言われたときに、そのパンダバスのところに問題を起こしたいというふうな願いをしました。So the Pandavas, Draupadi had a magic cooking pot. で、ドロパティ、パンダバスのところのドロパティは魔法の鍋を持っていました。I can't remember where she got it. Then, so as long as she didn't eat, it could feed unlimited people. で、そのドロパティがご飯を食べないうちは、いくらでもお鍋にお料理が出てきた。Called Akshaya Patra, inconceivable pot. で、受け入れられないようなこと。とにかく無限に出てくる。So Duryodhana knew that she had finished eating and washed the pot and everything. で、ドロダナは、もうドロパティが食べてお鍋を洗い終わったことを知っていました。So they had nothing, not even any boga, nothing. もう棒がもないし、何にも食べ物は残っていない。Because in order to get things, they had to go find them in the forest. They couldn't go to the market. もうそれを何か作ろうと思ったら森の中に行って、まず材料探しからしなければならない。So he came there with many, many thousands of disciples. で、ドルバサムにはもうたくさんの弟子を引き連れてそこへやってきました。So they greeted him and he said that we're all very hungry. そして、And そして言いました。私たちはとてもお腹が空いています。So we'll go and take our bath and then we'll come back and we want a big feast. で、沐浴をして戻ってきますので、大きなごちそうを食べたいですと。So they went to take their bath. で、沐浴をしに行きました。I just mentioned something on Facebook. That was a different camera. Oh. One, yeah, I'm just explaining. They said when I turned the camera, it didn't make any difference because they're watching on a different camera. Oh, I see. And that one, it says don't turn it, but this one, last week I did, maybe it was on a different one, and I said, is it okay? And you said yes. Okay. So that you never know what's going to happen. It's just, Right. I thought, okay, hang on, this is different. Anyway, so Draupadi panicked. They didn't have anything. もう、ドロパティはもう大混乱になりました。So she was crying and crying, Krishna, Krishna, Krishna.
で、彼女はもう困ってしまって泣き叫んでクリシナ、クリシナと言いました。So Krishna came and they were very happy. で、クリシナはとても幸せにやってきて、And he said, I'm hungry. Let me give me something to eat. で、クリシナはおっしゃいました。お腹が空いたら何か食べるものありますかと。So they have, very personal relationship. So she said, Krishna, no, it's impossible. Now, now you come and you want to eat also, and we don't have anything left. Everything. で、クリシナとドルパティの間にはとても個人的な良い関係がありました。それでドルパティは言いました。いや、とんでもない。何にも食べるものなんかありませんよ。それでなくてもないのに、またあなたまで食べたいとおっしゃっている。So he said, there's got to be something somewhere, で、クリシナは言いました。いや、どっかにちょっと何かちょっとぐらいあるだろうと。He said, no, everything is finished. We washed the pots. もう何もありませんよ。食べ終わって全部お鍋きれいに洗っちゃいました。So she was crying, and Krishna said, and they looked and looked, and somewhere under the edge of the pot there was a little sabji. で、もう彼女は泣いていました。しかし、クリシナはあちこち探し回ると、どっかお鍋の隅っこのかけらの方にちょっとしたサブジが残っていました。So Krishna said, give me that. で、クリシナがそのちょっとした残りをくださいと。So they gave him that, and he ate that one little bite. で、ほんの一口、クリシナはそれを口に入れました。And he said, now I'm fully satisfied. で、クリシナは、もう私はこれで完全に満足だとおっしゃいました。So all of a sudden, Durvasa Muni and all of his followers felt completely full, like they just ate a big, big feast. すると突然、ドゥルバサムニ、そしてすべての弟子たちが急にお腹がいっぱいになって、まるでごちそういっぱい平らげた後のようになりました。So they panicked and they said, we can't go now. That they prepared a big feast, and we won't be able to eat, and that will be very bad. で、今度は、彼らの方がパニックになりました。戻ることはできないと。あそこへ戻ったらみんなすごいごちそうを用意して待っていてくれているだろうが、私たちはもう何も食べることができない。Normally would have mystic power and could eat anything, but they just felt like they impossible to eat anything. 普通だったら神秘力か何かを使って食べるんでしょうけれども、その時はもう絶対食べられないと思いました。So they just went away. Bhima went and called them, come and eat, come and eat, そして、もう彼らは逃げてしまいました。ビーマの方が、戻ってきてください、食べに来てくださいと叫びましたけれど、みんな逃げてしまいました。And they didn't come. そして戻ってきませんでした。So Krishna saved them. Krishna satisfied everyone in a sense. そのようにしてクリシナが助けてくださったんです。クリシナはすべての人を満たすことができます。When you offer things to Krishna with love, he's completely satisfied, and then everyone becomes happy. 私たちが愛を込めてクリシナに捧げれば、クリシナは満たされ、そしてすべての人が満たされます。So everything we do, we want to, if we're even honoring prasadam, constantly thanking Krishna. Prasadam is not different. If it's cooked with love by devotees and then offered to Krishna, that's a formality. The real offering is by the loving preparations. で、献身のこもった献身者が愛を込めてクリシナに捧げ、そして愛を込めてクリシナに捧げるならば、クリシナはそれをすべて受け取ってくださいます。プラサダムとなります。So we invite the deity, we install the deity so we can serve. We want to be servants. And this is something we can tangibly serve. We can see, we can touch. 私たちがディーティに来てくださいとお招きをしてお呼びして来ていただいて設置したんです。ですから私たちはディーティに奉仕をしなくてはなりません。So I've had experience, and every devotee I talked to ever that was dressing deities has had this experience, which is one small example. で、そのディーティのお世話をする人と話したことがあります。Sometimes when you're putting pins, to hold the dresses on,
You get in a hurry and you stick the body of the deity with a pin. で、時々DT のお着替えをしているときに、きれいに着飾るためにピンを使いますけど、そのピンでちょっと急いでいるためにクリシュナをつついてしまうことがある。And very soon afterward, you'll stick your own finger with a pin. で、もうそうするとすぐに自分の指をついてしまう。Anybody ever experienced that? そういう、経験したことがある人いませんか？ But that's, happened to many of us. で、こういう経験をしている人がたくさんいます。So, like that, we have to be very careful. そんな風に私たちはとても注意深くあらなければなりません。The big first deity installation was it was Jagannath, and that was a very simple one. Then in Los Angeles, Radha and Krishna. In Los Angeles later, when the movement was more developed, installed a little Radha and Krishna in Los Angeles. はい。で、ロサンゼルスで、ジャガナータのインスタの時かな。So Prabhupada was describing how you should offer to Krishna. ですね。で、その時に、プラパーダがどういうふうにして、オファリングをするべきかとか、いろいろ指導なさっていました。You should say, Krishna, I'm no good, I have no qualification. Please accept this. クリシュナは私は資格もありませんし、何もわかりません。でもどうか、この奉仕を受け入れてくださいと祈ること。I don't have anything really nice to offer, but please accept it. で、大したものを捧げするものはありませんけれど、しかし、どうか受け入れてくださいと祈る。And he started crying. He said that you are dealing with Krishna. You have to be very careful. で、そうして、クリシュナにとても注意深く関わらなければならないとおっしゃいました。We're not decorating a statue in the department store window. 私たちはデパートのショーウィンドウのように人形を飾っているわけではありません。Although the head pujari in London, who's very dedicated and been there for many years, he would go and look at those displays, to get ideas for decorating the altar. で、ロンドンのプジャーリーはとても経験豊かな方たちですけれども、時にはそういうデパートのショーウィンドウに行って、どうやってもっときれいに飾るかと勉強することがあります。Because they don't just put the new clothes on the murti, but they decorate the whole background and everything. 新しい服を着替えさせるだけではなくて、その後ろから全部きれいにするからです。To make it look alive and real, not just a statue. 生き生きと見られるかという。So they always decorate the altar very, very nicely. Many people make them. 祭壇をきれいにして、人を引きつけるようにしています。So he has, many people helping, of course, because they also go out and make devotees and preach. たくさんの人たちがそれを手伝います。で、出かけていって、デボティを作ります。And they're in a central location, and there's thousands of Indians there, so they get a lot of action in it. But he himself goes out on a marathon and distributes books while everybody else is taking care of the temple. すごいその街の真ん中にあるところではインド人もたくさん来ますし、たくさんの人を引きつけます。で、またそうでないところではその本を配ります。So he's always thinking how to make it nicer, how to serve Krishna better. でもいつもどうやってもっとよりよくクリスチャンに使えることができるかといつも考えていることです。This is, how we want to do it. 天使奉仕はそうです。Not necessarily how to chant more rounds or something, but to chant more attentively, more devotionally. 唱える回数をどんどん増やせばいいというものではなくて、どれほどクリスチャンのことを思って、クリスチャンに、注意深く、唱えるかというところ。So therefore we try to associate with more advanced devotees and try to
そのためにももっと高い段階になる献身者と交際をすることです。Study the teachings of the past acharyas and purify our mind. You hear from Srila Prabhupada. かつてのアーチャリアの方たちから学んで、どうやったらもっと浄化されるかということを学ぶ。We hold kirtan festivals where everybody can join in. そして、キルタンフェスティバルを作って、そしてたくさんの人がジョイントできるようにする。We go out publicly and chant, so more people can hear the Holy Name. 公共の場に出て行って唱えて、もっともっと人々が聞けるようにする。So more people can get books because we know that by getting a book or getting the holy name, they're getting Krishna. で、知られるようになって、もっともっと人が本を受け取るようになって、もっともっとクリシュナを知る人が出てきます。So the verse now I got it. Nama Chintamani Krishna. The holy name is Chintamani. ホーリー、聖なる皆はチンタマニです。Completely spiritual, and it's Krishna. 完全に精神的、そしてクリシュナご自身です。Chaitanya Rasa, it's full of life. チャイタニャラーサというのは、 Living forth. 生きている生命力の光です。It's not just some music, it's Krishna. ただの音楽ではありません。クリシュナそのものです。Rasa, it's full of taste. ラサ、味わいに満ちています。And Vigraha, it's full of form also. そしてビグラハ、お姿でもあります。Purna Shuddha, completely pure. 完全に純粋です。Nitya Mukta, there's eternal liberation. 永遠なる解放です。Binatvam Nama Namana, it's non-different. The Nama is non-different than Krishna. で、聖なる皆はクリシュナご自身と何の変わりもありません。So, Nama Chintamani Krishna, Chaitanya Rasa Vigraha, Purna Shuddha Nitya Mukta, Binatvam Nama Namani. It's from some Purana. So, we need to hear these things and meditate on them. で、プラーナからの引用ですけど、私たちはそういったことにいつも耳を傾け、そして瞑想をしなくてはなりません。So we can, understand more and more what we're doing. そうする Why we're なぜ私たちはこんなことをしているのか、今自分は何をしているのかということがもっともっと理解が深まります。Otherwise, we hear things like, well, we didn't make an offering today because no one was here to eat. 今日出ないと、例えば今日は食べる人がいないからオファリングしないやといったことになります。So we didn't know we were cooking for Krishna. We think we're just cooking for the devotees. But when we cook for the devotees, we need to offer, prasadam. で、ディボーティのために、クッキングをする。そのためにクリシュナに捧げることができる。If nobody's hungry, and then we don't have to. 誰もお腹空いてなかったら料理をしない。The devotees in Fiji, they were talking to the priest at one Hindu temple nearby. で、近くにあるヒンズーのお寺の人と研修者が話をしていました。He said, no, I don't offer. He had the deities, but the murtis, he said, well, I don't offer anything. で、その人は言いました。ディーティはあるけど、ムーティはあるけど、クッキングはしないと。Because I eat onions, but I know Krishna doesn't like onions. なぜなら私は玉ねぎ食べるけど、クリシュナは玉ねぎ嫌いなの知ってるからと。So that's the Mayavadi. これはマヤバーディです。Or if I offer him something, he'll expect me to offer every day, so I don't offer. で、一度捧げたら、もう毎回捧げるって期待されるから捧げないと。So of course his temple was quite popular. People like that kind of mood, Mayavadi. で、人はそういうマヤバーディの Doesn't matter, whatever you like, whatever I like, yattavat tattva. ムードを好みます。で、あなたが好きである好きでなくても、そこは関係ないところです。So I see the time is up. 時間になってしまいましたね。Last night I had a Chinese class, and usually they have some questions, maybe 10 minutes.
で、昨日、中国人の方々にクラスをしたんですが、だいたいいつも質問時間10分ぐらいです。And last night she said, well, we have a long list of questions today. Can you do another one? でも、昨日は、質問したい人がいっぱいいて、リストがずっとあるんですけど、いいでしょうかと。So the questions went on for 1 hour. I finally had to say, I have to stop now. で、それで質問が1時間以上続き、とうとう私は無理やりやめなくてはなりませんでした。So, you know, that doesn't happen every time, but I'm always encouraging questions and then get flooded. まあ、いつ They も were pretty good. なるわけ They では were, ない。 they were good questions, でも、とてもいい質問ばかりでした。you know, to explain different philosophies of いろんな Buddhism, enlightenment. 哲学の説明をしました。 So it's up to you now. I do have some time. で、今もう少し時間がありますけれども、質問のある方はマイクをオンにしてお願いします。Because usually, you know, everybody there has to leave. But I'm just mentioning it because I keep saying devotees should put the link up on there, especially the Japanese who have Facebook pages, so all their Japanese friends know about it. で、特に日本ではそうですけれども、Facebook にリンクして、皆さんのお友達が聞けるように、してください。Because I put it on my Facebook, and 私は自分の Facebook に、つないでますので。we've got about 13 or 14 people watching. From Facebook. Yeah. And then it stays on Facebook and other people see it also. I never check how many. But I see 2 people are watching from YouTube. yeah, so it's not very many. But that way you could reach out to more people because this one, only the people on your list know about it. And it's not a very long list. Mm-hmm. All right. Hi. Okay, so what to do? I have a little more time if you want. Otherwise, you're all getting ready for Gorpanima Festival, and it's very nice that you're going to have the same day as the Kirtan Mela because that's what Lord Chaitanya said. You can, I love Prabhupada said you can chant all day. You can go out and chant even, but, by Kirtan Mela, you've gone out inviting people and more people come than usual. So, and then you chant all day. That's the right thing to do. Right. Tomorrow is the real Yeah. here. So you do what you can, fast, at least the devotees. The devotees fast until moonrise. 献身者は夕方のまで。 And whoever can should go out for chanting. And whoever can should go out for chanting. で、できる人はチャンティングに、ハリナマに出かけて。I don't think anybody can take a day off work for that, but Difficult.
But you try to take some extra time for hearing about Lord Chaitanya. で、いつもよりも余分に時間をとって集中みたいなことに耳を傾ける。Guru Maharaj, do you have ever met one Japanese man, one guest whose name is Kataoka-san, who is blind? Yeah. Yeah. He passed away last Sunday. Oh, yeah. He was 45 or something, pretty young, and he was very happy man. And Good. he had a subarachnoid hemorrhage, something like that. Yeah. This kind of stroke. Yeah. Common thing these days. Yeah. So it happened at his place, and helper found him. Maybe it was too late. But I just realized maybe Krishna made him in a shortcut because he was quite young. So he had to live under that circumstance for many more years. Yeah. Krishna can intervene and give longer life or take away to help someone else. で、日本でその片岡さんという目の不自由な方がこの間くも膜下出血で亡くなられたんですけれど、彼はまだ若かったですから、その状態でまだまだ長く生きなきゃならなかったわけですけど、クリシュナが近道をさせてあげたのかなと思いますと言いました。Last Kartik in Vrindavan, one Mataji that was like only 25 or something. で、カーティックの時に、まだ25歳がそこの女性が。And she was always extremely exceptional, even as a child in school and everything she did, university and in devotion. Everybody noticed and she loved to do, she just wanted to serve Krishna, and she was always chanting, and she was helping Indradumna organize all his big festivals. Just totally absorbed. She graduated, but she never worked. She just served Krishna. 彼女はとにかくなんかすごく教育もついてて、いつも、いろんな奉仕を精力的にしてた人ですけれど、仕事にもつかなかった。Everyone could recognize her qualities. で、彼女がすごく質の高い人だということは誰が見てもわかることでした。So she finished the Kartik Parikrama, helped organize the whole thing, and went to all the holy places with the party. で、カルティックのそのフェスティバルをオーガナイズもして、いろんなその聖地を全部行って。And then she was going to the Govardhan retreat. で、ゴバルダンに行こうとしています。Others. And so she was in a rickshaw at Radhakund practically, and she was really dedicated to Radharani. で、ラダラーニにとてもお仕えていた人だったので、ラダクンダに行こうとしてリクシャに乗っていました。And there were others in the back seat, so she was sitting up next to the driver. で、誰かが後ろに乗っていたので、彼女はドライバーの横に乗りました。And a car just smashed right into her. で、車がそのリクシャとぶつかりました。Very, rare, and she bumped her head on the steel bar or something and immediately left her body. で、彼女は頭を打って、そしてすぐにそのまま即死してしまいました。She's, at Govardhan, she's chanting the holy name, she's on her way to. それはゴバルダンの起こったことですし、いつも唱えていましたし、奉仕の途中で。Lots of kirtan, lots of kirtan. その彼女のためになされました。And the two people in the back of the rickshaw, only one got a little scratch on his face. 後ろに座っていた人は、二人のうちの一人はほんのちょっと滑水傷を負っただけでした。So everybody knew Krishna just took her. で、クリシュナが彼女を連れて行ったことは明らかです。She didn't want to do anything but serve. 彼女は他の何もなく、とにかく使えることだけを望んでいました。You could probably still find it somewhere on YouTube, the glorification day, I mean, it was just so amazing what devotees were saying about her. Very inspiring.
長のことをみんなが称えています。驚くべきことです。YouTube でも見つけられるかもしれません。So Krishna can do that. He can do other things. Yesterday I went to visit one Mataji, one godbrother was previously married to her, and he said, you know, she's in Vrindavan, she has cancer, and please visit her. で、昨日ある女性のところを、がんになった女性のところを訪れました。その人は私のガッドブラザーの元奥さんだった人です。So we went in and she was in the bed, but her face looked very fresh and nice, you know. で、がんだったんですけど、彼女の顔はとてもみずみずしい感じでした。But when we could see her arm, it's, you know, like just bones almost. で、もう腕を見たらまるで生まれたばかりみたいな腕をしていました。And she's saying, nobody can believe I'm alive. で、私が生きてるなんて誰も信じられない。Hardly eaten for 5 years. 5年ほどほとんど何も食べてないのに。And, you know, doctors can't believe she's not alive. She's alive. で、おじさんももうダメだろうと言ってた。But she was very cheerful. でも彼女はとても朗らかでした。And saying, you know, at some point, she really thought she was going to die. She thought I could never make it to Vrindavan. I'd die on the flight. でもまさかブリンダーバンに来れると思ってなかった。途中で死ぬだろうと思った。So she made it. でも来られた。But she still died. And she found some kind of treatment that at least for the moment made her feel much, much better. でも彼女に So 必要はなかったんですけれども、she was saying, you know, people would say, why don't you die? The doctors can't believe, you know, what's keeping her alive. よく死なないねと、みんな、そしておじさんもびっくりしていましたけれど、まあ、クリシュナがまだ寿命を So we're talking about that's life, you know, birth and death, you know, like the picture on the coming back, little babies going in one door and coming out an old man. で、カミングバックの表紙にもなっていますけれど、小さい子供がドアを開けたら老人になっていたという、そういうその体を変えるということのお話をいつも私たちはしています。And then going out the door, old man, and coming back in another door, baby. で、ドアを開けて老人になって、そしてまた別のドアを開けて、今度子供になっていく。She said dying is like that. She said sometimes she feels like she's it's like birth, you know, having contraction. And she'd be praying and meditating, trying to get on the lotus feet of Krishna and just expecting to die, and then she didn't die. で、なんか、人生っていうのはそういうものだと彼女が言ったんですかね。なんか、Krishna can take away someone you don't expect, or he can, you know, because they're very young, but, or he can keep some old, you know, somebody very sick going, you know, for years. で、もう本当にまさかと思えない人の命をクリシュナを奪っていく。そしてまた、もう今にも死にそうな人がずっと生きている。One Mataji in China, she had a kidney operation that went all wrong, and you know the doctor said you can only live a few months or something. で、中国でも誰かがその腎臓の手術をして、それでおじさんはもう1ヶ月も生きないでしょうとおっしゃった。And so she didn't die, and a long time, and devotees asked, "Do you want to visit her?" And I said, "Yeah." And I was expecting that she's going to be in such bad shape, suffering so much, you know, trying to think how will I talk to her, and how will I try, you know, be able to stay cheerful and not disturbed to see someone suffering so much. で、まあ、ディボーティーに言われて、彼女に会いましたかっていうことで、私は彼女がもう、とてもひどい状態で、もう話せないんじゃないかというふうなのを想像していました。And I went in and she had a very bright face. She's sitting on the bed, very cheerful. でも彼女は会ったら、ベッドの上に起き上がっていて、とてもニコニコしていて。And she'd been chanting, you know, 300,000 names every day for many years. で、30万回名前を毎日唱えていました。And she couldn't even lie down and sleep. She could only sit.
で、彼女は横たわって寝ることもできません。座っていることしかできません。She hadn't eaten for so many years. もう何年も食べ物を口にしていません。And she, very beautiful body. で、体はとても美しいです。And she couldn't even drink water. 水さえも飲めません。She couldn't swallow. She just stuck on some ice cubes. で、飲み込むことができなくて何か口の中に氷を入れています。And she just kept chanting like that, そういう状20態 hours. 1日24時間ずっと唱えています。And then next time she got, body started to swell up and too much water, different, even though she didn't drink water. And then she was in the hospital and she was apologizing. I can't chant like that anymore. で、彼女は水を飲んではいないんですけれども、その水がどんどん膨れていって、そして体がパンパンに膨れて、お医者さんに、病院に行きました。それで彼女は、もうこれだけたくさん唱えられなくて、亡くなってしまって申し訳ありませんと謝っていました。And doctors even were saying, we can't understand why you don't die. でも、お医者さんでさえもどうして彼女が死なないのかわからないと言っています。And she'd preach, she'd say, because I'm chanting this mantra. で、彼女は言います。そこでプリーチングをします。だって私はこれマントラを唱えているから死なないんですよ。And doctors were, listening to her. She was giving books, selling books in the hospital. そして彼女はお医者さんに本を配って売りました。Other patients were, learning from her and they were asking her to be their guru. で、他のその一緒に入院している人たちが彼女から教えを受け、そしても彼女のことをグルだとか言っています。Then the next time I saw her, she's in the hospital and she's walking around. で、次に私は彼女を病院で見たとき、彼女は歩き回っていました。And she had to go for that dialysis all the time. Dialysis where they pump all the blood through the machine to あれだ。血を、なんて言うんだっけ。忘れちゃった。very uncomfortable treatment. 血を機械を通して入れ替えるやつですね。ちょっと名前忘れました。それがしていました。And she was always chanting, and the other patients would say, how come you're so happy? This is miserable. で、別の入院患者たちは言います。どうしてこんな状況になっていつもニコニコしていられるんですかと。And she'd say, because I chant this mantra. で、彼女は言います。だって私このマントラを唱えているんですからと。The next time I ask about her, and it's usually 1 year in between, they said, well, now she's staying in another city, and she's all right now. She got a kidney transplant, and she's 人工透析ね。人工透析をしてたんですけど。で、今や彼女はもう別の病院に行って、そして、腎臓の移植をしてもらって、で、もっといい状態になっています。So Krishna can take someone away. Krishna should keep someone, do whatever he wants. ですから、クリシュナはすぐに取り去る人もいれば、またそういう生かしている人もいる。それはクリシュナの、判断によります。Yesterday, this Mataji, I wish I had recorded, what she was saying, but didn't expect, and it just came so sweet and fast, couldn't think of anything else. The same person? Same. Yeah, yesterday. Other girl from Canada. で、また昨日また別の女性ですかね。She's 50 years old. She looks about 30, maybe maximum. 50歳の人でも30歳ぐらいの 人。But she looks more like Sanju. でも30歳ぐらいの若く見えます。So, anyway, it's very interesting to see how Krishna is working. 彼女がクリシュナに働きかけているかっていうのはとても興味深いです。Okay. So I'd like to end, but thank you very much for whoever's tuned in. But there's no problem still to put the YouTube link, devotees have, I know a lot of Japanese have Facebooks. はい、日本人の Facebook なさってる日本人はたくさんあると思います。I know for sure, Mohini Murti, Amiya, Yugala, many.
I don't even, so we want to make use of all this. It's a very powerful way to spread Krishna consciousness. で、どうかそういう方たちと皆さんコネクトしてくださいで、とても力のあることです。このクリシュナの。It becomes available to anyone who happens to be looking around on the internet. Easy to find. それを求めている人をこう簡単に見つけられるわけです、インターネットで。Because if you look up Sai Baba for, I don't know, names of, some particular, even big Mayavadis, and you're watching them, on the side, it will list things that they decide are similar, and very often there'll be a Hare Krishna thing there. わからなかったです。The references on the sidebar, when you're on YouTube, next to you, next to that, there'll be a list of things that they recommend, that you might like. So very often there'll be some Hare Krishna thing there, some Prabhupada, because they know that so they categorize it as a spiritual. なんかYouTube とか触ってると、他に関連動画とか気になる動画みたいなそういうのがよく現れてきますから、精神的なことで、スピリチュアルなことですね、ハレクシナっていうのがよく出てきたりします。So someone may, let me check that out. そうすると、ちょっとこれ触ってみようかなって言ってヒットしてる人もいます。It happens all the time. そういうことはよくあることです。So any literature that we put, any churasis or any kind of advertisement should have these references, to Vansha's Bhagavad Gita YouTube channel, whatever there is that the devotees have. ですから、チラシとか何かを作る、そういうふうな時でも、バンチャさんがやってるギターのクラスとか、なんかそういうもののリンク先を載せるべきです。Because it helps to spread it and helps people to find it. Not everybody will, out of thousands of Chirasi, maybe 5 or 10 people will come to the temple. で、そうすることによって、探している人たちを見つけることが、情報を与えることができる。誰もがお寺に来れるとは限らないわけですから。But you have all these internet references. Many will take a look at that because they don't have to go anywhere. They don't have to meet anybody. They're not worried, that somebody will start asking them for something or they won't know. 自体はすごくいっぱいあるわけです。わざわざ出かけていかなくてもいいし、誰と話をしなくてもいいし、そういう形で。There's so many things that make people afraid to go to the temple. で、お寺に行くのを怖がったりする。Create every minute more and more things. Right? More and more fears. そういう恐れっていうのはどんどん増えています。Even the devotees find excuses not to go. 研修する際もテンプルに行くのを怖がってる人もいます。Maybe they'll ask me to do something, なんかやんなきゃいけなくなるとか。Because we're neophyte, maybe there'll be some devotee there I don't like. 私に嫌な研修者がいるからとか。So many things can come into the mind. いろんなことがその心に、が言ってきます。So Krishna gave me some inspiration the other days, but I don't know. He's trying to help me, do some service. So I always have been remembering how when I first joined, every time we met another devotee, we pay obey. Even when I was a brand new devotee, not a devotee, but I was there with long hair and, whatever I, had false ego, and they were all brahmacharis, and
I had a wife and a child, and they were bewildered. But they would always say, Prabhu, please accept my obeisances, and we bow down to each other. Always. So many times in a day, not just greeting the deity, but so many, every time we met each other. で、まあ、 We loved it. 私はも Now う many times we only pay obeisances a couple times a day, during the Arctic. で、私はその最初当時来た時は髪を長くて、もう、家族もいて、で、そういう形でしたけれど、でも、みんな誰かが、ちょっと、尊敬の礼を受けてくださいって言って、一日何回も何回もそのオベイセンスすることはすごく多かった。しかし今では一日に数回しかする機会がありません。So whenever we talk about a devotee, whether we're finding problems or glorifying, we should say Tapaswini Dasi Prabhu, or Nitai Prabhu. We should always add that, so we can remember that we're servants. ですから、常に自分がその召使いであるということを忘れないでいることです。And when we talk about ourselves, we should always say Das or Dasi, not Prabhu. I'm not so and so Prabhu. で、その人のことはそのプラブーというふうに言ってこう思うわけですけど、自分のことは I'm Prabhu. 召使いだと思うこと、自分のことは決してプラブーだと思わないことです。Vedic is that wife is always supposed to call the husband Prabhu. ベーディックでは妻は夫のことを必ずプラブーと言います。And the husband is always supposed to address the wife Devi. で、主人の方は奥さんのことをデイビーと言います。Goddess of the house. 家の中で。So if we do that, we can start to think differently about everybody. Always saying Prabhu. そうやってみんな人のことをプラブーということによって、違ってきます。Or Prabhupada would call him Mataji's Prabhu sometimes, but nowadays they say that's not proper grammar and so many things. Mataji. But we could say Devi, be very respectful, add words that are very respectful, have respect. が、あまり Japanese, I'm in Japanese, you have I'm superior Japanese, we have all those things. But we should use that language is important. Right. That we can elevate our consciousness and not talk about somebody impersonally. なんか言葉というのはとても大事です。でもなんか今は非人格的になってきつつあります。Otherwise, in many places we hear from temple president says that, no. But he's also a person, he's not just a physician. テンプルプレゼントという呼び方をする人がいますけれども、でもそういう人にも人格は本当あるわけです。And temple president may refer to people in kind of impersonal way sometimes. テンプルプレゼントの方もみんなをこう人格ある人として扱わなくてはなりません。Because we're conditioned like that our whole life. 私たちは人生ずっと通してそういうふうに制約づけられてきてしまっています。To decide, who's below us, who's above us, treat them all differently. で、それぞれのこう立場というのを考えて、対応の仕方を変えてしまっています。But, devotees, spiritually, we're all equal. でも精神的には献身者はみんな等しいです。Our position in material society may be different, but so-called higher or lower, but spiritually we're 低いとか高いとかあるかもしれませんが、精神的には同じです。okay, so I'll leave it with that. それではこの辺で終わりたいと思います。Always be very respectful, pay obeisances to devotees,
献身者にいつも尊敬を捧げましょ Thank them for every little service they do, or thank people for coming to the temple sincerely. う。サービス、奉仕に感謝をしてしましょう。 You know, it's a good one devotee should be by the door and welcoming everybody and saying thank you for coming. もう Just like それがドアの前に立っていつも来てくださってありがとうございますと声をかけるべきです。 just like if you go to Takashimaya early in the morning, all the workers are bowing down. You know. 朝早くデパートとかに行くと、従業員の方たちがお辞儀してくれます。 Next to the excavator, they have someone, you know, bowing to everyone who comes up. You know. エスカレーターに横に誰か人が立って常に来た人に頭を下げています。 They're thankful that you came because otherwise they have no income. You know, if customers don't come. まあ、お客さん来てくれなければお金が入らないわけですから。 So if you get on the elevator, you know, the operator, you know, always bowing the head. で、エレベーターに乗ればみんなが頭を下げてくれます。 They teach them how to bow, you know. どのようにして頭を下げるかも教えられています。 You know, so you know we need to. It's physically it's easy, but the mentality has to also bow down. The mind is まあ、 when they bow. 自身は頭を下げるというのは簡単なことですけれど、気持ちから下げるというのは難しいことです。 Ashtanga Dandavata, the feet, the knees, the belly, the head, you know, the arms. It's 8 things, and the 8th one is the mind has to bow down also. で、その体、なんか手も足もかな。なんかそんなのでも頭を下げなくちゃいけないけど、心でも下げなきゃいけない。 Sometimes our body is flat on the floor and our mind is standing up saying, just see at me, look at me, I'm falling down so much. で、時には、床に横たわって、オベイセンスをしながら、みんな見て見て、私、こうしてオベイセンスしてるよ、という気持ちになっていることがあります。 That's not the reason to bow down. それは頭を下げているわけとは意味が違います。 It's to lie at the lotus feet of Krishna and beg for service. で、横たわるということは、クリシュナに私はあなたのしもべですという気持ちで頭を下げることなんです。 That doesn't mean beg for more and more work to do, but beg for a service attitude, you know. その献身奉仕のその態度というものを表すこと。 Out of love for the pleasure of Krishna, not because it's my job. で、やんなきゃいけないからではなくて、クリシュナへの愛からそうするということです。 All right. So, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And see if we can understand the unlimited auspiciousness of Lord Chaitanya's appearance. シュチャイタニャの降誕ということが一体どれほど吉祥に満ちたものなのか。 But appearance and activities and teachings, you know, is 現 example. れてくださったこと、そしてその教え、そしてなさってくださった活動すべてです。 Beg him for the holy name. And the way to get him to give you the holy name is to teach others to chant the holy name. Use the holy name to as many people as possible. And now a very good way to do that is through the internet. We have to really work on it. で、どうか一人でも多くの人に聖なる皆を加えてください。で、今ではそのインターネットといういい方法がありますから。 So already Amyadara Mataji Devi has been putting up beautiful, you know, notices about Vaisheshika's program they'll have on Sunday. で、アミエダさんがすでに、バーシェシカさんの素晴らしい Maharajas and Havi, you know, special talk and kirtan, you know, beautiful, very nice. So she's ahead, you know, ahead of time so people can think about it, have time to get ready for it. She's really empowered now, really working.
That was done by Nandamurti. No, well, whoever did it, but you know, they're working on these things. They're thinking about it. They know how to advertise. で、どうやって広告をするかということを彼らは知っています。とても素晴らしい広告をしています。I didn't know who designed it, but it's on. I saw it on Amiyadara's Facebook now. Maybe on others also, probably, but I haven't seen. Mm-hmm. All right. I haven't seen anything about their coming to Tokyo. 東京の方は全く見ていませんけれど。I only saw a Chirasi about it because Vishwambar Prabhu sent me a picture of the pamphlet or the Chirasi they're giving out on Harinam. Otherwise, I hadn't seen anything, and it's only a few days. Day after tomorrow, so that's short notice, you know. Yes. Maybe they give it out to the mailing list, which I used to get everything. Now I never get any picture of the deity. I don't get anything. So they've cut me off in so many ways. It's continuing more and more. So, anyway, very the way to, like, when we started having big festivals in Israel, they were giving out Chirasi a lot. イスラエルで、たくさんのチラシを前は配っていました。But they found that they got much more response from the Facebook, so they didn't bother with all the expensive Chirasi. They just used the internet. チラシやってたんですが、チラシよりもそのネットの方が反応がいいということが分かって、もうチラシはやっていません。Okay. はい。Thank you very much. Thank you very much. Chaitanya Ki Jai. Jai. Vrinda Ki Jai. Facebook Vrinda Ki Jai. Haribol. I have to start my medicine now. Haribol. Thank you very much, Guru Maharaj.